ngaituo a, ka khuo dam a sawt em em a, Christmas boruok. Hi lai thu Bethlehem, tu i hriet lo, i khuo chi te rek, mi i hriet phak lo khawm Isu Krista insiemna a hung ni ta lei khan mi po po i hriet a hung ni ta. Chuleiin einihai khawm hi, eina Isu Krista a hung insiem ta lei hin, mi i hriet ka lo ni si hai dam, ka zuk hmu tharin lawm um ka ti em em a. Keima a Krista a la hung insiem naw ni sien la chu, vawisun ni hin in mi hriet naw ding a na, chanvo khawm in mi pek naw ding a nia. A ropui hi ka zuk ti thar em em a. Bethlehem Isu Krista insiemna a hung ni a, mi i hriet a hung ni kha lei khan, ang bawk khan kei khawm Isu Krista insiemna, Isu Krista nau, thisen inzawmpui ka lo ni ta leiin, hrietin ka lo um an ta hi ti ti hai hei ngaituo a. Chuleiin hi lai hmuna hin nangni lai ngir suok thei dingin ka hung um ve a nia. Ropui dam hi ka zuk ti em em a. Ram tin ka ngaituo a. Khawvel tieng thil hai ka hei ngaituo chun, hieng anga ngir suokna dingin thiemna varna khawm ka nei naw a. Iengkhawm ngir suokna le chanvo inpekna ding khawm ka dawng phak ve naw ding a nia. Amiruokchu Pathien nau ka ni ta leiin, keima Isu Krista an siem ta lei hin, kohran lai chanvo pekin ka um a, ngir suok thei dingin hei umna hi a va hlu de aw ka ti a. Ka lawm em em a, Pathien, Christmas hla hai dam ka ngai a, zan sawt hnunga khan ka khuo a sawt thar em em a, inhawi ka ti a. Chuleiin um tawp el hin chu iengkhawm hi ei hmu ngai naw a. Pathien thu khawm, Pathien Thlarau pawlna ei chang ding khawm ni sien la, um tawp hin chu lo dawng ding a um naw chi dam a min hriet suok tir a. Mani hin thaw ding ei lo nei ve an ta chi hai. Bible hai tiem a, a thu a hla hai ngaithlak a, hi taka inthawk hin a malsawmna ei dawng ding a ni chi hai dam a tharin a min hriet chieng tir thar em em a. Chuong ang bawkin khawvel thil tieng khawm ei um chun fak le dawn ding khawm ei hmu naw ding a na. A thaw nawtu na na chun ei hmu naw ding a na. Thaw ngei ta fak le dawn hai khawm hmu ngei ta, chuong ang bawkin Pathien rama khawm hin Thlarau malsawmna ei dawng ding chun Pathien hi hnaia bel hi a lo poimaw a ni ti hi a thar hin hre thar seng inla, vawizana ei thuhril pan a hril khan, thawkhat lai tak lem kha chu ka lungril khu chu a hung phet a mani aw ka hriet. Um ṭawk ṭawk hin chu hlaw suok, ra suok, hmu suok ei nei naw zie ti a hung hril lai tak khan, ana ka lungril khu chu a hriet a mani ti ding khawp khu chun a thuhril kha ka lungrila um ang kha a hung hril a, ṭha ka ti em em a. Thlarau malsawm a thuhril kha ka lungrila um ang kha a hung hril a, ṭha ka ti em em a. Thlarau malsawmna dawng ding chu thaw a thaw ve hi a ngai a nih. Bible hai tiem a, ṭawngṭai a, a ngaituo ei lungrila hin Pathien hi pek a lo ngai zie hai a tharin a min hriet tir a, ka lawm thar em em a. Chawlawl taka, boral taka hmang dinga kan ngai laiin, hi lai thu hin vawizan ka hung tiem khan a mi pawl tharin ka hriet a, ka lawm em em a. Inkhan lo rem ruma ka hung hril chu a thar takin Pathienin mal mi hung sawm pek nawk raw se. Amen. Ṭawngṭai ka ti. Lalpa kan Pathien, nangman hun ṭha hun lawmum hai i mi pek a, Lalpa, hi kei ngei khawm ka hun ruta um hai chu la zo thei a, Lalpa, nangman i mi ṭhuoi leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che. Lalpa, Christmas hung tlung, kan Lalpa Isu Krista kan ta dinga a hung insiemna ni a hin, Lalpa, keini hin insiem naw ve pal a ti tiin lau dek a, Lalpa, kan renga kan lungrila a thara, Lalpa, nangma tieng hung hnaituhai kan ni seng theina dingin i Thlarau Thienghlima mi hung kan thar ding ka hung ngen bawk che. Vawizan kan inkhawm hun sung hi i thu le hla inpawlna hun hai kan la nei pei ding a na, kan hmabaka hlim taka kan hmang theina dingin kan laia nangma hung ṭhang dingin chuong po po chu